Häerzlech wëllkomm zur siwter Episode vu Mario Kart DS. So, lo mei ech schon erëm direkt de Fail am Bildschirm Paus ginn. Geet viru mam siwente Cup. Dëse Part ass dann eben den letzten Abonnente Cup. Hei hu mer en. Dee Charakter, dee vun Nintendo vergiess ginn ass, den ROB. Dir hutt e gewënscht, e stoung och éierlech gesot op menger Lëscht, well et wierklech den eenzegen ass, deen eng Kéier opgetaucht ass an ni méi zréckkomm ass. Mir kucken eng Kéier just eng 3 Kaarts hei un. Et ass wierklech, Tempo is drop, mee ganz éierlech gesot net mat dem Charakter. Voilà, mir gesinn hei, alles war nach ok. An hei geet de Rage och dann un beim véierte Cup. Hei och schonn B, C an mir ginn an de siwente Cup, de Blood Cup. Et geet direkt lass. Den ROB, et ass wierklech traureg. Nach ni e Charakter, dee wierklech sou schlëmm an d'Vergiesse komm ass. A Smash huet nach eng Daseinsberechtegung, woubäi och kee Mënsch dee spillt. Mir danzen hei eng Ronn um Start. Dir gesitt, Cha-Cha-Cha mat sengen Hänn. Dir gesitt, ech kommen hei awer elo gutt no vir. Hëps, lo lo geet d'Roll lass mat dem Handling, well deen ass net ideal. Dat Kart ass wierklech Gold wäert. Dat mat deem gëtt Time Trial gemaach, mat deem fiers de duerch d'Gras anscheinend och. Ei, ei, ei. Dass du kriss keng anstänneg Stress mat dem Charakter gemaach. Deet mer leed. Dat ass wierklech. Ech si frou wann déi 4 Coursse eriwwer sinn. Ech hunn ech hat mech schonn eng Kéier e bëssen agefuer mat em an et war nach méi schlëmm wéi et elo ausgesäit. Luigi léiert hei eng Kéier fléien. Déi hei Streck ass och innerhalb vun enger gudder Minutt plus minus gefuer, wann ee kéint fueren. Dat ass zimmlech eng kleng Streck. Hei muss ech bremsen, well soss kommen ech net laanscht den Bananen. Dat ass grausam, wéi gesot. Dat ass... Ah Gott. Dat ass de Charakter wierklech fäerdeg gemaach gi vun de Leit. Oh, et gëtt eng Blue Shell. Bon, mir hunn e bësse méi spannend gemaach. Der Excuse, déi éischt Course ass scho eriwwer. Dir gesitt och, ech hunn dës Kéier en Hashtag als Numm. An wann ech éierlech sinn, ech mengen net sou, mee et ass gewënscht gi vun de Leit, dofir maan ech dëse Part. Geet viru mat der zweeter Course. Schokosum vun N64. Hei gëtt elo witzeg, falen ech erof an ech kann nach eng Éier ronn dréinen oder net? Mir gesinn et gläich. Tscha, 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 tscha. Dat ass net engem Charakter dat eenzegt, wat wann een e Start kréien. Frot mech net wisou se dee vergiess hunn. War e wierklech sou gehate gi vun der Community? Do hunn ech wierklech net vill Informatioune fonnt. Ech selwer hu mech och ëmmer vun deem distanzéiert. Et ass just bësse komesch, dass de dee leschte Charakter, deen s de am Spill fräischalts, an e gëtt net vun de Leit geholl. Wat huet den RB falsch gemaach a sengem Liewen? Erzielt mer an de Kommentarer wat en hei falsch mécht, dat en einfach keen Handling huet. Wierklech e gutt Kaart an dat war et. Sou, elo kucken ech schonn hei laanscht ze kommen, dat geet scho rëm iergendwéi net. De Charakter ass méi beschäftegt mam Handy an hier ze fuchtelen an an Items ze rennen. Sou kucken mer ob mer nach snipe kënnen. Bon, mat der Blue Shell geet dat souwisou elo gutt. Sou. Wierklech huet der fënnt erfënnt Nintendo ee Charakter, et ass net de Wario vun deem ech schwätzen, ech schwätze vum RB an da kënnt en einfach net méi zur Geltung. Jo, wéi gesot, e kann och net snipen dee Charakter, dat ass alles him seng Schold. Ah Gott. Ech kommen einfach net vun der Plaz. Mat ze kleng Krackdels mat dem mat dem Kaart hei, dat ass wierklech Time Trial worth, soe mer mol esou. Mee mat him, bis de do an d'Kéiere komm bass, da fiers de am besten mam Bowser. Dunn ech deemools jo och d'Standardkaart an engem Let's Play geholl, well dat anert och mat deem Monster Handkaart, wéi ech et wëll nennen, du bass och net vun der Plaz komm. Autsch. Maueren si cool, wosst der dat? Gëtt soss net vill ze zielen. Dat hei ass elo e Part, dee gouf endlech am Gaming Café erëm opgeholl. Et hat keen sech getraut um Gaming Café dat hei Spill unzepaken. Sou, kréie mer déi hei wéinst gesniped hier, gebackspammt kréie mer dat. Dat, dat kann, dat kann e Charakter, ne? Schokosumpf hei, et geet an déi lescht Kéieren. Wa mer méi kleng sinn, da kënne mer souguer besser driften. Deen aarmen RB. Schwätzt een net gutt iwwert en. An ass iech net opgefall an der ganzer Let's Play, wann ech d'Streck net elo luewen a sou, kënnt keng Blue Shell. Ass net herrlech? Wow, ech kann déi Red Shell och nach iergendwéi lass ginn. Ech sinn net erofgefall, dat ass och eng kleng Sensatioun. Wann ech déi aner Cups dat hei duerchgespillt hunn, da sinn ech all Kéiers eng Éieronn dréine gaangen. Oft. A mir sinn am Zil, voilà. En dréint, en dréint, en huet säin, ja, ech verstinn et einfach net, wéi e Charakter esou ka vergiess ginn. Kritt nach eng Kéier säi Comeback am Arcade 9, dat wëll mer Nintendo net verroden, mee egal, déi nächst Ronn. Luigi's Piste vum Game Boy Advance, dat ass och eng schéin Driftstreck. Mol kucken ob mer him net zevill hei an d'Waasser rennen der ganzen Zäit oder ob de Luigi eis erëm eng Revenge hei mécht. Voilà, mir kréien de Start eng Kéier gutt. Ja, dat ass déi éischt Pfütze. Ah Gott. Ja, bon, si maachen et hei zu zwee. Kuck wéi cool dat ass. Waasser, yay. Deemools goung dat net, dass Mario Kart 8 hu se dann agefouert, dass de da Waasser kanns schwammen. Kucke mer eng Kéier e bëssen d'Feld am Hannergrond no. De Wario zitt emol einfach fir fort, oder iert deen op de Blue Shell kritt. Déi Streck wär sou schéi lo fir iech ze weisen wéi een dat drifte kann, mee net mat deem Kart an net mat deem Charakter op jidde Fall. Mam Kart jo, mee net mat him. Ah, ech sinn nach net an dat Waasser do gefuer. Also wann d'Leit mat deem hei gutt fuere kënnen, Respekt, ech kann et net. Ech weess net wat Nintendo sech och dobäi geduecht huet sou een grausamen Handling als allerleschte Charakter fräizeschalten. Ah Gott Wario du wars och wierklech e Schäiss op den ROB, verstinn ech och. Lescht Ronn, kucke mer mol ob mer et hei hikréien. Ja, dei ass och, dir gesitt d'Animatioun vum Reen. Sou huet dat um AKTS deemools ausgesinn, Reen. Herrlech, gell? Dir gesitt am Hannergrond nach den, dee schéine Labor, alles. Ass wierklech schéin, net schlecht gemaach dat hei fir Game Boy Advance. Retro-méisseg, net schlecht. Ah Gott, Sand ass och net gutt fir de Motor, ROB, dat hues de och net verstan. Ech hu iergendee getraff, ech weess net wéi, elo kréich ech eng Retschel an d'Schnëss. Bon, den ROB kann och net fueren. Do war knapp. Mee bon, et huet kee Wäert ze drifte gehat, dann nach eng Kéier, soss wär ech erëm an den Sand gekrasch, wär souwisou Zweete ginn. Mee ëmmerhin, den ROB huet d'Dominanz. E packt et erëm eng Kéier, se ginn géint déi lescht Course. Bei dësem Faartche erëm, et ass Gamecube Pilzbrücke, och eng net schlecht Streck. Et ass och eng vu menge Favorites vun der Gamecube, och wann ech d'Spill selwer net net am Besëtz hat. Ech hat mer just eng Kéier ausgeléint vun heiheem an ech hunn mat engem Kolleege mol gespillt. Hei ginn d'Leit net op de Säiten déi Turbosträifen op der Bréck zum Schluss. Iwwerall schéi Pilzhaisercher. Déi hei Streck geet dem RB wuel besser vum Belag hier, oder ech ka mëttlerweil mam Trakter fueren, ech weess et net. Et deet mer leed wann ech e bëssen onmotivéiert klengen, mee ech hu mat deem heite mech virdru e bëssen agefuer, déi 10 Cups, déi huet d'Ränk gesinn, A an B oder C Räng déi ech just gemaach hunn. Ech hu mech genuch schonn opgereegt an ech probéieren dat hei e bësse méi neutral ze maachen, woubäi mer dat net geléngt wéi et ausgesäit. Bon, ëmmerhin, ech weisen, datt d'Kaart huet och Kompetenz, wann et op der Strooss ass. Déi Red Shell hu mer nach e bëssen ofgeblockt, och net schlecht. Ja, da geet hei iwwer déi sougenannte Pilzbrücke. Bësse schued, datt hei och déi Kaz ofgeschaf gi vum Gamecube, wou déi Pilz, Pilzween deemools jo Starcraft war, also sinn d'Pilzer erausgefuer. Wann een hei an d'Kaz rennt, an déi grouss Autoe besser gesot, net mat Kaz vergläichen, da geschitt dat hei wéi mat enger Bluschell. Dir gesitt, ech hunn iwwer d'Streck geschwat an da kënnt se. Moral vun der Geschicht, Moral vun dësem Let's Play. Don't talk about the circuit, it's dangerous. Well dat hei ass awer méi eesäiteg, den RB Cha-Cha-Cha op der Bréck hei nach e bëssen, dat ass dat eenzegt wat ech kann hei Positives zum Charakter soen, Cha-Cha-Cha-Cha, fäerdeg. Ech hoffen et huet iech gefall mat dësem Charakter, dir hutt gewënscht, hei hutt der et, hien danzt nach eng Ronn, en dréint nach souguer, Pirouette mécht en, de gudden RB. Schued, ganz schued, dat mer dech ni méi an Action gesinn hunn, bis elo am Mario Kart. Siegerehrung, do mécht noch Cha-Cha-Cha. Jo. Dat ass wierklech e Rätsel, wisou dee Charakter esou ënnergaang ass. Ech kréien wéinste Sterner mat dem. Soll ech Merci kucken, bleift mer just nach ze soen Safety RB. Bis den nächste Part.